Паян ҫут ҫанталӑка упрамалли пӗтӗм тӗнчери кун. Раҫҫейре ҫавӑн пекех эколог кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 2007 ҫулта тавралӑха тимлӗх ытларах уйӑрас тесе ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Енӗн Хӗрлӗ кӗнекине чӗрчунсен 290 тӗсне кӗртнӗ. Пӗр регионшӑн ку пысӑк кӑтарту. Ҫут ҫанталӑка упрас ӗҫе кашни хӑйӗн тӳпине хывма пултарать. Ҫакна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ, ботаника сачӗн директорӗ Александр Дмитриев та ҫирӗплетет. Ботаника садӗнче тӗрлӗ йывӑҫ-тӗм, чечек-курӑк ҫитӗнет. Вӑл Раҫҫейри наука академийӗн филиалӗ шутланать. Ботаника садӗнче тӗпчевсем те ирттереҫҫӗ. Анчах уҫӑлма е канма килекенсем кунти пурлӑхпа илеме хакламанни пӑшӑрхантарать. Ҫынсем ятарлӑ савӑтсем пуррине пӑхмасӑр ӑпӑр-тапӑра ӑҫта килнӗ ҫавӑнта пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Пурте апла тумаҫҫӗ паллах. Хула ҫыннисене тирпейлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Сумкӑпа апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ, хӑш-пӗр чухне кӑвайт та чӗртеҫҫӗ, шашлыксем те пӗҫереҫҫӗ. Территори пысӑк, пур ҫӗре те пӑхса ҫитерейместпӗр. Ҫавӑнпа та варласа хӑвараҫҫӗ. Хутаҫсене пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хӑйсем илсе килнӗ тӗк хӑйсемех илсе тухмалла ҫак таса мар япаласене. Ну вара пирӗн вӗсем хыҫҫӑн пуҫтарса ҫӳрес пулать. Эколог сӑмахӗпе, ҫут ҫанталӑка хӳтӗлессине пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче Аркадий Айдак ертсе пыракан Етӗрне районӗнчи Ленинская искра хуҫалӑхра лайӑх кӑтартса панӑ. Ҫӗр эрозине хирӗҫ кӗрешнӗ, сад-пахча ҫитӗнтернӗ, унта ахаль выртакан ҫӗр пач пулман. Аркадий Павлович тӑрӑшнипе ҫырмасем ҫурӑлма, малалла аталанма чарӑннӑ. Унта нумай йывӑҫ лартнӑ гектарӗ-гектарӗпе, колхозниксем тӑрӑшнипе. Унсӑр пуҫне ҫӗре яхӑн пӗве тунӑ. Колхозниксемпе, ытти ҫынсемпе пӗрле вӑл тунӑ ӗҫ пире кӑтартрӗ, мӗнле ҫут ҫанталӑка илем кӗртме пулать, мӗнле чӗрчунсене аталантарма пулать, ҫав вӑхӑтрах тупӑш илме пулать. Пӗвесене юшкӑнпа тулма памалла мар. Вӗсем ӳсен-тӑраншӑн питӗ усӑллӑ. Ялсенче пурӑнакансем пӗрле пухӑнса пӗвесене тасатма субботниксем йӗркелесен аван. Питӗ усӑллӑ ҫут ҫанталӑка. Пӗрринчен ҫырмасем малалла ҫурӑлмаҫҫӗ, а тепӗринчен ҫак пӗвесенче сывлӑм ирхи-каҫхи сывлӑм курӑксене хӑй тӗллӗн шӑварать. Эпир вот ӗлӗк тӑрӑшса мелиораци, мелиораци тесе нумай трубасем хурса тухрӑмӑр, трубисем ҫӗрсе тутӑхса кайрӗҫ, а мелиораци малалла аталанаймарӗ. А вот кунта нимле трубасем хумасӑрах ҫутҫанталӑк хӑй тӗллӗн шӑварса пырать ӳсентӑрансене. Раҫҫейре иртнӗ 13 ҫулта чӗрчунсен ҫӑрала яхӑн тӗсӗ ҫухалнӑ. Чӑваш Енри кӑтартусем те савӑнтармаҫҫӗ. Иртнӗ ҫӗр ҫулта республикӑра вунна яхӑн чӗрчун тӗсӗ пӗтнӗ. Вӑл шутра кӑш, вӑрман кушакӗ, ҫурҫӗр пӑланӗ, хир качаки. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсене сыхласа хӑварас тесе тӑрӑшнӑ пулсан паян та вӑрмансенче ҫак чӗрчунсене тӗл пулма пулӗччӗ. Пирӗн республикӑра ҫут ҫанталӑка упраса хӑварассипе Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче, Присурский заповедникре ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапах та ҫакӑ ҫителӗксӗр. Унсӑр пуҫне заказниксем пур, тӗрлӗрен заказниксем. Унта тӗрлӗрен ӳсентӑрансене, чӗрчунсене сыхламалли вырӑнсем тунӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне уйрӑм памятниксем пур, ҫут ҫанталӑк памятникӗсем. И тата тӗрлӗрен уйрӑм сыхлакан территорисем пур. Ҫак территорисем площачӗ кунта пирӗн Раҫҫей Федераци ал пусса йышӑннӑ документсем тӑрӑх 20% пулмалла. 20% хамӑр территори пирӗн пока 20% ҫитмест. Александр Дмитриев биологи наукисен кандидачӗ. 2001-мӗш, 2010-мӗш ҫулсенче Чӑваш Республикин Хӗрлӗ кӗнекине хатӗрлес ӗҫе хутшӑннӑ. Ҫавна май ку е вӑл чӗрчун, лӗпӗшсемпе хурт-кӑпшанкӑ, ӳсен-тӑран ӑҫта тӗл пулнине, вӗсен йышне сӑнанӑ. Халь экологсем виҫҫӗмӗш кӗнеке кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.